One. Jek, umaakayat. Akayat bahay. Aray ko. Ayan. Sige. Tulong. Ito. Ah. Ito. Yay! Jack. Jack. Sige. Ya, kita buat tu. Yay! Oh! Tingin pa mo eh. Oh, sarap lang hangin. Yay! Clap hands ulit. Aray ko. Huwag pa tayo. Huwag pa tayo. Pahinga lang. Ba? Ay! Yay! Clap hands ko. Yeah! Hindi ate oh. Yay! Clap hands! Pag dali pa yung mga item shop na lang yun.